эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путиназ россиявийри къалурзавай чӀехи ихтибарвал, им чи Президентди инсанрин тӀал-кьватӀалдикай хабар кьуна таъсирлу кӀвалах тухузва лагьай чӀал я, къейдна гьукуматдин кьилин пресс-секретарь Дмитрий Пескова. Вири Россиядин жемиятдин ахтармишунрин центрдин делилралди, Россиядин Федерациядин Президентдиз 78 процентдилай виниз ихтибарвал ва адан кӀвалахиз 75 процентни къимет гузва. Президентдиз авай ихтибарвиликай рахайтӀа, чун, социологический къуллугъри тестикьарзавайвал, ам адет тирвал лап чӀехиди я. Гьар гьафтеда са тӀимил хьтин дегишвилер аватӀани, амма вири санал къачуртӀа, Путиназ жемиятдин патай чӀехи ихтибарвал ава. И карди къалурзава хьи, адан кӀвалахин таъсирлувал чӀехиди ва ада рикӀивайни инсанрин майилрал амалзава, лагьана Пескова. Пескован гафарай, Путиназ инсанрин патай ихтибарвал лап важиблу я, гьа ихтибарвилел асаслу яз ада вичин вири къарарарни кьабулзава. Президентди вичини са шумудра лагьайди я. Махачкъаладин мэр Салман Дадаев отставкадиз фена. Махачкъала шегьердин мэр яз Салман Дадаева кьуд йисуз кӀвалахна. Отставкадин гьакъиндай градоначальникди вичи шегьердин собраниядин 25 лагьай заседаниядал хабар гана. РикӀел хкин, Салман Дадаев 2019 лагьай йисан январдиз шегьердин мэрвиле хкягъайди тир. Шегьердин пресс-къуллугъди хабар гузвайвал, Махачкъала шегьердин кьилин везифаяр 28 лагьай ноябрдилай мэрдин заместитель Ризван Гъазимагьамедова тамамарда. Ризван Казимович Гъазимагьамедов мэрдин замвиле 22 лагьай ноябрдиз тайинарнай. Идалай вилик йисара Ризван Гъазимагьамедова Махачкъала шегьердин депутатрин собраниядин председатель яз, республикадин промышленностдин ва энергетикадин министр яз, Кеферпатан Кавказдин крара Россиядин Федерациядин министрдин советник яз, гьакӀни Дагъустан ГРО-дин Газпром межрегионгаздин исполнительный директор, Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель яз кӀвалахна. Хатасуз «Ериллу рекьер» милли проектдин сергьятра аваз Махачкъаладин Ленинан ва Кирован районра куьчейринни рекьерин ремонтдин кӀвалахар куьтягьнава. Идан гьакъиндай Дагъустандин транспортдин министерстводин пресс-къуллугъди хабар гузва. ИкӀ, алай йисуз и кьве райондин 26 куьчеда 14 километр артух рекьерин къир цӀийи хъувунва. Ремонтдин сергьятра аваз вири объектар кьве къатунин асфальтдинни бетондин къатар цанва, рекьерин знакар эцигнава, рекьин лишанар къалурнава, алава хъийизва ведомстводин пресс-релизда. Идалайни гъейри, Ленинкентдин 2500 километр алай Дагуспаринская куьчеда марфадин ятар хъфидай турбаярни кутунва, куьчедиз эквни тухванва. Къейд ийизва, вири 2022 лагьай йисуз республикадин меркезда милли проект себеб яз 40 объектдин ремонтдин кӀвалахар тухуда. Новосибирск шегьерда атанвай волонтёррин командади пулсуздаказ 250 кӀвалин ва куьчейра авай гьайванрин стерилизация кьиле тухуда. Идан гьакъиндай Чешмедиз гьайванар реабилитация фидай база НРО-дин пресс-къуллугъди хабар гана. Операцияр ветеринариядин базадал 3-далай 5 лагьай декабрдалди фида. Операцияр Новосибирскдин гьайванар реабилитация фидай базадин пешекар духтурри тухуда. Гьайвандин стерилизация пулсуздаказ, ериллу наркоз гана, алай аямдин куьдай гъалар истемишна, хсуси хирургический инструментар ишлемишна тухуда. Гьайванар реабилитация ийидай базадин руководитель Анастасия Батуевадин гафарай, алай вахтунда тек са стерилизацияди куьчейра авай гьайванрин кьадар тӀимиларда, инсанрал вегьезвай гьайванрин кьадар тӀимил жеда. Стерилизациядин куьмекдалди чаз Новосибирскда хъсан нетижаяр хьанва. Чаз и жуьредин куьчейра авай кицӀеринни кацерин кьадар уьлкведин амай регионрани тӀимилариз кӀанзава. Махачкъаладин ва патарив гвай инсанар яшамиш жезвай пунктари агьалийривай чпин кицӀерни кацер 8 999 462 02 58 нумрайриз зенг яна стерилизациядиз кхьиз жеда. Пресс-къуллугъди хабар гайивал, и акция тешкилнавайбур «Эколайф» гьайванар хуьдай центр я, центрдин руководитель Виктория Шевцова я. Хиврин хуьре Россиядин Федерациядин игит, ЛНР-дин игит, Кадырован ордендин игит Эседулла Абачеваз талукьарнавай межрегиональный ватанпересвилин акъажунар кьиле фена. Идан гьакъиндай информагентстводиз Госдумадин депутат Умаханован куьмекчи Гьасан-Гьуьсейн Абдужелилова хабар гана. Турнирда Дагъустандин районрин кьилер, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниядин депутатар, Дагъустан Республикадин милли политикадин ва диндин крарин рекьяй министерстводи, Россиядин яракьлу къуватрин векилри, ЛНР-дай атанвайбуру, ветеранрин тешкилатри ва гьакӀни Дагъустан Республикадин хейлин районрай атанвай мектебра кӀелзавай аялри ва спортдин командайри иштиракна. Гъалибчиярни призёрар медалрин, гьуьрметдин грамотайрин, кубокрин ва багьа савкьватрин сагьибар хьана. Эхирда Гьасан-Гьуьсейн Абдужелилова мярекатдин тешкилатчийриз, спорт сейли авунай ва тафаватлу хьайи спортсменрин тренерриз чухсагъулдин чарар ва пулдин пишкешар вахкана. Квехъ кӀеви сагъламвал, ислягьвал, мублагьвал, ватанпересвилин ва спортдин рекьяйни чӀехи агалкьунар хьун зи мурад я, лагьана ада. Культура. Махачкъалада халкьдин сеняткарвал ва адетдин меденият хуьник чӀехи пай кутунай Дагъустан Республикадин гьукуматдин «Дагъустандин руьгь» премия гунин мярекат кьиле фена. Премия вири Россиядин «Россиядин руьгь» премия хьиз халкьдин меденият хуьник пай кутазвайбуруз гун патал тайинарнавайди я. «Дагъустандин руьгь» премия 2012 лагьай йисалай гуз башламишайдалай кьулухъ 142 касдиз ганва. И йикъара Дагъустан Республикадин культурадин министерстводи, республикадин халкьдин кӀвалери тешкилнавай гала-концертдин иштиракчийри ва республикадин манидарри, яратмишунрин коллективри «Дагъустандин руьгь» премиядин муьжуьд номинацияда иштиракна. Мярекат Дагъустан Республикадин культурадин министрдин заместитель, республикадин халкьдин яратмишунрин кӀвалерин директор Марита Мугадовади ачухна. Ада Дагъустан Республикадин культурадин министр Зарема Бутаевадин тӀварунихъай премиядин иштиракчияр тебрикна ва чи адетдинди тир меденият, халкьдин яратмишунар хвена, цуьк акъудуник чӀехи къуватар эцигиз эверна. Чавай чи жемият, чи ватан Россияда яшамиш жезвай амай халкьарин арада чи Дагъустан гьамиша гьар жуьредин адетдинди тир регион тирди шадарун патал, лагьана Марита Мугадовади. Къе медениятдин гьар жуьре хилера ва жанрайра 15 кас номинацияда къалурнава. Абурун арада гьамиша чаз «Жегьил бажарагъ» номинация ава. Чаз республикадин кьил Сергей Меликоваз, чи гьукуматдиз, чаз куьмек гунай ва адетар хуьнай Россиядин Президент Владимир Путиназ чухсагъул лугьуз кӀанзава. Алай йис Россиядин Президентдин теклифдалди медениятдин ирсинин йис яз тайинарнавайди я. Чун шад я алай йисан эхирда чаз лауреатриз мубаракдай, абуруз чеб къалурдай мумкинвал хьунал, къейд авуна Марита Мугадовади. Гьа и мярекатда жуьреба-жуьре номинацийра лауреатриз премияр гана. Концертдин программа Дербентда, Хасавюртда, Къизилюртда, Каспийскда, Ногъайда, Ахъушада, Табасаран районда, Къарабудахкентда, Буйнакскда, Кули, Лак ва Новолак райондин яратмишунрин коллективрин нумрайрал давамарна. Республикадин Украинада кьиле физвай спецоперациядин иштиракчийриз мергьяметлувилин куьмек агакьарзавай штабдиз Мегьарамдхуьруьн районда нубатдин куьмек атана. Муниципалитетдин пресс-къуллугъди хабар гайивал, и сеферда военныйриз махсус парталрин комплектар, гатунни хъуьтӀуьн кӀвачин къапар, чими хъуьтӀуьн курткаярни шалварар, термобельё, резиндин бахутар, гатун носкияр, хъуьтӀуьн футболкаяр ва маса шейэр. Райондин кьил Фарид Ахмедован гафара, и жуьредин мергьяметлувилин куьмек спецоперацияда авайбуруз им са шумуд лагьай сефер я ракъурнавайди. Гзаф важиблу я чпин чанар гьайиф татана чи аскеррик куьмек агакьарун. Спорт. Информагентстводиз спортдин министерстводин пресс-къуллугъди хабар гайивал, Дагъустандин дзюдоистри Россиядин япал заланбурун арада чемпионатда кӀуьд медал къазанмишна. Акъажунра Али Алиеван тӀварунихъ галай стадиондал 25 ва 26 лагьай ноябрдин йикъара кьиле фена чемпионат, кьиле фейи чемпионатда Россиядин 31 региондай 150 спортсменди иштиракна. Дагъустандай чемпионатда 17 спортсменди иштиракзавай. Россиядин чемпионар Назим Саидовакай, Абдулгьасан Къурбановакай, Къурбан Муртузалиевакай хьана, Мурад Мегьамедалиев гимишдин медалдин сагьиб хьана. Призёррилай гъейри гъалибчийрин арада Али Шуаев, Мегьамед Алискеров, Рустам Лукманов, Шарип Шамхалдибиров, Сапиюлла Саидов ава. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.